Yn dda at y postyn pella, Jones yn codi, ac mae mewn! A Liam Thomas wedi roi'r hen air ar y blaen. Y croesiad yn wych at y postyn pella gan Luke Cummins a'r peniad lawr ar cyntau ymateb. Oedd Liam Thomas i sgorio bedwaredd gôl o'r tymor gyda'i drod chwith a dechreuad perffaith i derniasiad Neil Smothers. Cummins ar arwydd at y postyn pella, Jones yn rhydd, mae'n cael ei harbed. Mark Jones, neb yn agos ato fe, cymryd y foli ac yn gosod y bêl fan hyn, ac ergyn erthos i gwyro ac mae mewn! Ac Aidan O'Kelly sy'n sgorio i Caerfyrddin a dyblu'r mantais. Rocket gan O'Kelly, a mae Caerfyrddin i dyblu i mantais. Caerfyrddin 2, y Drenewydd dim. Perry yn hir, Sermon o dan iddi. Bowen at Jones, Jones trwy'r canol. Ond Craig Williams oedd ar draws i rwystro rhediad y blaenw. Mae Roberts yn clirio ond yn syth at Cummins, Cummins at Bowen. Bowen at y postyn pella. Liam Thomas ac mae'n dair! Am symudiad gan Caerfyrddin unwaith eto. A'r croesiad gan Luke Bowen yn berffaith. A Liam Thomas yn codi fel eog ar y postyn pella i benio'i ail o'r gêm. Fletcher, mynnu'r bêl i'w drad o dan bwysau. Green fan hyn a Jones! O'r arbediad yn wych gan Perry. Dyle Jones di claddu honna. Mitchell, llawer mwy amlwg yn yr ail hanner. Kershaw yn parhau i fynd. Kershaw ar ergyd isiel! Arbediad arbennig gan Lewis Thomas. Kershaw lle o'i flanau, ergyd isiel. A Thomas yn hyrddio i hun i'r bêl ac yn troeddi mas am gic gornel. Jones. Kershaw ni chrimani ddi ac unwaith eto y Lewis Thomas yn arbed. Fletcher i mewn at drad Jones, Jones yn troi yn gryf cyfle fan hyn ac yna Rushton ac mae'n hefn y rhwyd a mae Rushton di sgorio i'r Drenewydd. Y gwaith creu gan yr eilydd Ethan Jones, fe yn croesi, Rushton yn rhwydo a Drenewydd nôl yn y gêm. 2 funud yn weddill, Bownford eto, Sermon yn galw ac yn penio'n glir yn awdurdodol yn ôl fydd hi'n dod. Roberts yn isiel, allan eto gan Sermon. Perfformiad amddiffynol arwrol fan hyn gan Caerfyrddin. Dim llawio meddai Iwan Griffith. Rushton, mae'n un beryglis a Mills Evans sy'n sgorio. A mae'n 2-2 y munud yn weddill. Y groesiad yn hyfryd gan Rushton a Mills Evans, y cefnwr canol, lan o'r cefn i benio i drydydd o'r tymor. Os yna ddiweddglo dramatig arall i'r prynhawn. Mae'n cael ei ffenio'n glir gan Kerry Morgan. Roberts, allan at Bownford, neb yn agos ato fe. Bownford yn troi tu fewn ar ei drod chwith, yn ei chodi ni dros ben Thomas, a dros ben y bar hefyd. Pregeth gan Hanford i'r amddiffynwyr. Bownford, digon o amser ganddo fe, ond fe ddyle fe di croesi yn y farn ni yn hytrach na mynd am gol. Neil, congratulations. A fantastic start for you in your first start as manager. What did you make of your team's performance today? Delighted with the 3 points. Obviously, we know that Newtown were going to come down and they do cause a lot of footballing problems, which they did. Chris is a good manager. We dealt with some of them. We had to adjust, and like I said, just delighted to get the 3 points in the end. You know, happy with what we did second half, but it was kind of a free hit second half, 3-0 down. You know, play with freedom and go and try and turn the game around, and we got really close to doing it, but like I said, we paid the price for the first half really.
7 points the difference between yourselves and Aberystwyth, and of course you've got those 3 big games against them coming up as well. Yeah, as we've just said in the change rooms, we can only control what we can control. Obviously we were watching, or had a keen eye on the result last night, but that's something that we can't control. So we look after what we can do, and obviously when we play them, then they are, you know, quite important games for us.